Este es un Freightliner Cascadia y pueden escuchar el sonido que este camión estaba haciendo en la carretera. Eso se escucha como un sonido bastante feo, grave, algo malo. Pueden ver que tengo lo que es las flechas, los ejes de entrada para que conectan a lo que es la rueda de el primer diferencial del camión completamente removido. Y la razón por la cual está así es porque sacamos el diferencial. Claro que ese sonido que este camión estaba haciendo venía de acá. Y lo voy a demostrar una vez más. Ya una vez removimos el diferencial nos dimos cuenta de la cantidad de basura que había dentro del diferencial y pueden ver el aceite se ve de un color bastante horrible. Ese color de aceite parece como que nunca se ha cambiado el aceite, o el aceite tenía suciedad, o había agua, corrosión, lo que sea. De cualquier manera este aceite está completamente destruido. Y esto puede ser una de las causas principales por las cuales el camión sufrió este problema. Ahí pueden ver esa mancha de aceite. No se debe de ver así. Regularmente el aceite de diferenciales agarra un color oscuro, no un color café. Pero la destrucción está por todos lados y ahí es la razón por la cual este diferencial estaba haciendo ruido cuando caminaba a una velocidad específica. Incluso cuando se empezaba a mover de 0 a 5 millas por hora, empezaba con el ruido y por ratos los golpeaba muy fuerte, aún sin hacer ninguna fuerza. Y aquí tenemos el diferencial, removió, lo tuvimos que remover. Ahora el problema está aquí. Bueno, por aquí por detrás podemos empezar. Podemos ver, este es el gear, el ring gear se llama en inglés, de lo que es el diferencial, la corona en español, y podemos ver el filo que tiene aquí. Aquí es lo normal y miren cómo se ha desgastado. Ese desgaste es bastante grande. Y escuchen esto con atención, el ruido que hace del juego que tiene. Ese juego es lo que se encuentra entre lo que es el engrane principal, que es el que vaya adentro, que es un poquito difícil de verlo, ese de ahí, y el ¿cómo se llama? La corona, que es el ring gear. Pueden ver el juego que tiene ahí. Ese es todo el juego que tiene. Está completamente desgastado, lo cual significa que está completamente destruido. Pero en este caso no es lo único que está malo. Pero antes que sigamos al siguiente problema que tenía, vamos a ver el desgaste. Miren, pueden ver daño, cómo se iba desgastando. Este material que están hechos estas coronas son un material extremadamente fuerte, y para que se desgaste de esta manera tuvo que haber corrido por mucho tiempo. Pero podemos ver el mismo color de la lubricación que tenía, completamente mala. Miren todo eso. Este diferencial daba asco, se podría decir. Estaba completamente quemado el aceite y esto provocó todo eso. Ahora el problema principal hacia aquí. Esta parte de aquí es la que viene de lo que es la transmisión, que es el cardán o la flecha, ¿se le conoce?
¿Cómo está? Es la flecha que está aquí. Y esa va para allá, para lo que es el diferencial. Lo que está pasando aquí es esto. El ruido que podían escuchar era este era el ruido. Escuchen esto. Ese es el ruido que podían escuchar cuando el camión estaba en marcha, cuando estaba caminando sobre la carretera. Lo que pasaba era de que el vehículo caminaba, el motor exigía fuerza, el cardán giraba y giraba sin ningún movimiento. Así hacía esto y pum, y golpeaba, pum, pum. Y como pueden ver, darse cuenta, miren, se mueve todo esto y no se mueve Entonces aquí adentro hay un componente que se llama Power Divider. El Power Divider es el que se encarga de dividir la fuerza entre lo que es el diferencial de enfrente y el diferencial de atrás. El diferencial de atrás es ese. Es lo que hace ese movimiento. 1, 2. Lo que pasaba aquí era de que cuando exigía fuerza, como dije, tenía esa fuerza, hacía este ruido, movimiento sin ningún clase de fuerza y golpeaba. Entonces el camión logró llegar porque el Power Divider está dividido, ¿verdad? Esta punta de aquí se conecta directamente a un eje que va hacia atrás, que es ese de ahí. ¿Ven cómo se mueve? Entonces dentro de aquí está esta línea de aire que tiene un engrane que conecta hacia la parte de abajo, que va para acá, y ese se conecta a esta parte de acá. Entonces lo que pasó fue que se quedó pegado y causó ese problema bastante serio. Ahora, ¿qué es lo que se tiene que hacer para reparar este problema? Bueno, creo que es muy obvio. Tenemos que cambiar el diferencial y no hay manera de poder reparar que vaya a salir económico. Se puede reparar porque tiene el housing está bueno. En algunas ocasiones, si ustedes manejan su camión con un problema de diferencial, el diferencial puede caminar por mucho tiempo, y cuando el diferencial llega a un punto de que ya no logra soportar el daño, se quiebra y rompe el housing. Ya me ha tocado ver diferentes camiones con ese daño. Entonces no provoquen ese daño porque va a salir demasiado caro si eso pasa, porque el housing ya no va a servir. Pero en este caso pues tenemos que cambiar el diferencial, ya sea por uno nuevo, por uno usado, y eso va a solucionar este problema que tiene este camión. Si ustedes preguntan, ¿hay alguna manera de prevenir este problema? Claro que hay maneras de prevenir este problema. Una de las maneras de prevenir este problema es revisando su nivel de aceite en lo que es el diferencial principal y el diferencial trasero. Si ustedes acaban de comprar un camión y este camión nunca lo han revisado, deberían hacer eso, porque eso les va a ayudar al saber que la lubricación se encuentra en una buena condición. Lo siguiente que hay que hacer en este caso es hacer cambio de aceite a lo que es el diferencial trasero, ya que tenemos problemas con el diferencial delantero. No podemos permitir que pase lo mismo con el diferencial trasero. Entonces necesitamos revisar el aceite de la transmisión, del diferencial de atrás, pero también el de la transmisión se debe revisar, y el del motor y todo. Si ustedes tienen, como digo, si ustedes acaban de agarrar un camión, hagan todo eso de servicio, porque ustedes no saben en la condición en la cual este camión se manejó en el pasado, y aunque le hayan hecho servicio anteriormente, no tienen la calidad de aceite que fue utilizada en estos diferenciales, o la cantidad de aceite. Entonces necesitan ustedes revisarlo. Y otro punto muy importante, cuando ustedes revisen el aceite del diferencial, asegúrense siempre que las bolsas de aire estén abajo
y que el vehículo esté en una superficie a nivel. Si el vehículo está en una superficie desnivel o las bolsas de aire están arriba, el diferencial siempre hace esto y va a mentir el nivel, y eso puede causar problemas. Así que asegúrense de eso antes de hacer la reparación. Pero bien, eso es lo que quería agregarles a este video. Y lo vuelvo a decir, si ustedes tienen el problema de que están escuchando sonidos que vienen de la parte de atrás del motor, del camión, revisen si es mucho el juego que tienen en el diferencial. Ya no manejen su camión, traten de buscar la manera en cómo llegar al taller más cercano o cómo llevárselo en grúa, porque si lo hacen puede salir caro. En algunas ocasiones puede pasar de que el camión ya no camine para nada, y entonces se pueden quedar en medio de la carretera y les va a salir caro volver a poder salir de ahí. Pero bien, todo lo que tengo que agregar en este video. Si desean venir al taller, en la descripción del video tengo detalles cómo venir aquí al taller. Si quieren mandar ayuda o donación al canal, pueden ver mi parte de descripción del video, comentarios, ya saben qué es lo que pueden hacer en la sección de comentarios. Y muchas gracias por ver este video y esperen muchos más videos como este en el futuro.